Bismillahirrahmanirrahim. Kula terangaken dalam sejarah Islam sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok napa? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses nopo dakwah ya. Dalam proses nopo dakwah sak gento-gentone wong Quraisy itu gudeng ben setiap saat ingin bunuh nopo tapi karena punya gengsi marga umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya paham ya matilah nak dipateni dhewe kaya anak ditabuk setiap bapak dhewe tapi wong liya tetep bapake ra terima. Padahal anak omah wis tabuk-tabukan dhewe, Pak. Bojo ge ngoten. Nak wong liya darane elek iku kok dene sing ngeblondro. Padahal ning omah dene iki darani bojone napa? Elek. Ben sampean ngerti kan salusule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji. Karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji. Sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf. Ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Nah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasul. Dan itu tidak pernah diterima. Bertahun-tahun nggak pernah diterima. Tiap tahun nggak pernah diterima. Sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama temu Mekah itu 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya. Tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib. Ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben zaman ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini dan sampean ngerti ya? Bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu rumah. Orang-orang Aus dan Khazraj ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, semua agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib ini rumah tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang. Termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini zaman ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah. Sehingga bangsa Arab rata-rata berarti mindzuriyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim mintorikin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa miwaro Ishak apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf terkenal Al-Karim, Ibnu Karim ke Yusuf bin Ishak. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda DS. Sing lahirno akhir saron DS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda DS jadi kelompok Yahudi sing tadi dadi bangsa apa? Bangsa. Mulane nek cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Muga sejarah Islam lah darani
bumi Yahudi dhisik wae Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda sih. Wah, akhirnya sampai saat ini. Jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan tahun 6664 itu sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara napa? Israel. Lawang Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulai nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel. Karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika, itu orang-orang kaya-kaya. Jadi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama. Kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem pepean ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah itu apa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku gawe bae. Lah wong Islam mbek wong Yahudi mung misanan. Mau napa? Misanan. Ngene wong ku gedeng misanan tuwa. Wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah anak Nabi itu satu darah. Wa adna nubila roy bin indadawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail anisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namanya Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mane artis-artis ini Sarah itu anu bambae di sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, Sarah nu bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Sing saiki bojone Karmen karena dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Dapat Nabi Yakub ku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melawan buana, terdiri didol sampai dulur-dulure. Jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai di Nabi Yusuf di masalah be wong itu. Kau tahu sama be Zulaikha sing ayu. Sempat kesensum. Lane Mesir ku negara Islam lahir tarik perute akeh mbabae di situ. Sing Nabi lah iku terus. Iku yo ana sejarah iki kabeh. Lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, ya ono walakot Hamad bihi wa hamma napa? Iya. Ya cuma nabi ora selingkuh, nabi ya tahu wa hamma napa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan Joteng Putih Mesir karena dia ada itu. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami. Ini tinggal ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora samela-mela, ora urusane samela-mela. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, sangka wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhi. Ngene wong lanang nak wis sugih, seneng pembantu mergo nurut. Nah iki kene seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ra seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dhuwit, nek melarat seneng. Nek dadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunah tuwa. Niku ora usah protes.
Jeneng bapak wis ngene-ngene. Termasuk sing saleh lah ngono, paham nggih? Sing saleh lah napa? Nabi Ibrahim namung saleh lho. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika agak ada di sejarah. Pindah ke tembudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai itu duwe sisi-sisi ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai wali. Sekarang marat dijalui dhuwit. Di umat marat dijalui dhuwit. Nah, sugih ora pati dijalui dhuwit. Kadang umat itu apa? Ya isi marat malah dijalui dhuwit sugih boten. Kowe wis marat, ora ngara iso nyumbang masjid nyumbang langgar. Dadi kita jalui dhuwit ben tau ngamal. Nah itu wong sugih setiap saat ngamal iso. Tapi ya iku warai. Paham ya? Wali-wali ku seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat misalnya dadi wali wong donya mesire. Dadi nek melarat jamet medhit. Nang melarat nek dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan kok donyane. Wis melarat rantuk napa. Lho tenan, sampeyan tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung masjid. Mulai dhisik agar sing betane masjid ya wong kere. Sahabat sugih mulai agar dalu ki napa? Mulai wong sugih. Sing jane masjid wong kere-kere. Lah Nabi dalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jane masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Orang sugih kuat itikaf. Oh ya Pak. Iki ilmu kuno lah. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo yo di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Cek ke opo. Ya ora kok karo kere yo. Ora, wah dipayah aku tahu wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engke. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong apa? Yang paran Utsman jatuh duwe gue hormat. Oh, ya sing kere iki sing iki. Dan kere tetap duwe ngamal, paham ya? Paham, untuk PP kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu sendiri, boten kayak gitu. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae tidurno wae. Seorang anaknya diturunkan, ada nilai, saya kena 3 kali diturunkan kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Orang tamunya dihormat, lampu dipateni, ya gelundangan bareng, tawangannya di orang yang ngancani. Barang gelundangan bareng, sana ngancani, tamunya suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan. Karena perjalanannya panjang, pakai onta, di Rano Marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu. Dia jenis tamu jenis apa? Kelaparan. Kalau jadi jamu makan, pas esok jamaah subuh. Kanjeng Nabi, manjen Nabi. Jadi ini kanjeng Nabi. Pangeran dulu, ambek kue ku guyu, saking senengnya ambek kue. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu, mergo aksiem dulu. Cek wong kok pinter ngono. Jadi gue makani tamu siji rapote nurono anake. Nomor 2 mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani mau aku piring wis entuk gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong larat dilatih ngamal iki sing dicatat santri-santri marat-marat. Lha iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya
Ya walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni atkan tuminduriyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo wong kurang ajar. Wong bojone hamil tuwa ditinggal. Mereka juga gedeng jamaah tabligh teman-teman bojo hamil tua ditinggal. Iku yo ana sanate Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane ngomong nek anggere kiai Nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram ning daerah sing san. Tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nek ning gone magang napa? Pasir. Akhirnya apa ditinggal mau ngoten Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata al-afidatan napa? Minan. Walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul, bolak-balik ora ana banyu. Lah mlayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i bena Safa napa? Wal Marwah. Pas mlayu ngalor ngidul sampai 7 kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air. Sing dikenang dadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rada gede Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh dadi pas hamil tua ditinggal gede teko damai. Nah di mana? Lari gede teman-teman karo hamil tua bojone di gelbe ono asal niru Ibrahim ora perkara wedi biaya itu. Akhirnya ketika Ismail rontok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih. Bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah boten wa idz yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail diangkat ulang. Yes, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatannya Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran wa idz yarfa. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada, nggih. Ketika Ibrahim namung napa? Yarfa, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah tataan iki sing dikenal jadi makam napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah gawe odo ora iso ora ono wit pring kok. Film tataane ya watu, lha itu dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Terus dibangun kan iso lho Bang, desain Ka'bah setinggi itu nek anggota tataan kan mboten sah. Mboten sah. Iki sing dikenang wa idza Ibrahimul qawaida minal baiti napa? Wa Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun-temurun sing lairno bangsa Mekah. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi. Sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sakjane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ana informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek bangsa Arab artine turunane Ibrahim ya trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko ya do Ismail do setuju. Lah ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad utang jasa mbek wong Yahudi mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam.
Ketika masuk perbatasan Sam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponakan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Thalib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Orang ngantil nek anak. Tapi orang anakku. Aku itu untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi tidak mungkin ini anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Ngomong apa? Ya, ini ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didalak wabena katifaihi khotamun nubuwah. Ning sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab. Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah kamu pulang saja Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi itu seumur 12. Ketika Nabi umur 12 tahun, 11 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah ganteng-gantengnya. Ini ku dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenan. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Dia mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awaluman amanah Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awaluman amanah ya Ibu Bukhairah. Bergorolah tahun masih ngerti, nah itu calon Nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu di sini Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuwah. Gini ku tuzilluhul qoma ma tuti'uhus sahaib. Fajriul jabini lailiyut dawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye perjalanan Muhammad? Wajane niku aneh. Ngomong kepanasan dekne dikawal kalian apa? Mendem. Terus lungguh tenggene wit arah napa jenenge? Iyu-iyukane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Qadiyah ora salah meneh calon Nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utamanya min waladi Ismail. Lah waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama Nabi itu ganteng. Dadi umpama elek kriting pesa ya wong ra ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Lalu sering ditakoki, Gus apa pangeran diskriminatif? Ora diskriminatif. Daripada di Nabi elek sing tersinggung umatnya jutaan. Nah di Nabi ganteng ra gagah. Misalnya kita Nabi welek puasa keriting, ya iso wae wong elek dadi umum ya iso wae. Tapi nek dadi pemimpin tetep sakit dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndek elek keriting puasa, wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunah gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong saleh mesti ora paham. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya Presiden Indonesia kuwi itu welek ndek puasa, kuwi entere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrop bae ora usah presiden. Iku sunat wong, gua tak Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhirnya dilamar oleh Khadijah. Ini ruang tenan ben sambung bisa. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 20 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mam. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi nabi. Sempat mam Khadijah. Walhasil suatu saat niki ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi berdek wedi, nanti runtusan. Keluar keringat sama di. Sampai ngendikan Khadijah zamiluni. Aku iki kemuliaan aku wedi. Tapi Khadijah malah suwono kok. Yaiku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun, lagi ro buktine nak bojone calon. Yaiku sing diarani malaikat kaya sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukane hadan namus alladzi ja'abi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitane Musa atau Isa. Akhirnya isuke dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Nawfal.
Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, ya Ami, ini suami saya ngalami begini-begini. Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kuwe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamu khijiyahu. Masa jengben kula diusir. Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir berduduke sendiri. Melihat sejarah ini yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al-kafirun, tapi pakai istilah ya ahlul kitab. Makanya kalau di tafsir kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Madinah, tapi tidak populer di Mekah karena Mekah wong jahiliyah yang goblok, murah rodur, murah apa? Sehingga orang-orang Madinah yaitu yang dulu namanya Yasrib penasaran, sapa to sing calon nabi akhir zaman dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, kita Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya yakin kau Nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau. Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham? Tetap merujuk ma asbaha ala unzila ala Musa ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamit nol Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Walhasil wala-wale cerita, badhe peristiwa ayam Mina teng Aqabah, Nabi diboyong teng Medina. Sing boyong ngene iku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Tapi asal usulnya goyong, mereka sudah membaca tentang informasi calon Nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini yang disebut tentara-tara. Ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung, kalian tiang-tiang kafir. Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali film teng kamare, nganggo bajune Nabi keluar. Keluar di papak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraikid. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Sur. Tenggosur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saling ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ego-ego masak, tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten Sayyidah sinten Asma. Sanging gosur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraikid menuju napa Medina. Lah yang enggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cawe wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh semaka kok dhuwur gunung. Tol al-Badrun apa? Alena. Jadi imane wong Medina ora ngenteni digawahi. Wah, iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni
Ditawai karena Nabi pertama masuk Madinah mau disambut oleh Al-Badru alaina min saniyatil wajib syukru alaina, kita harus syukur. Mergo ketekanan akhirnya orang Madinah itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan nanti diundi. Mergo jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Madinah. Nah ngono imane wong Madinah orang ngenteni didakwai Nabi. Larang ngenteni didakwai Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukun Gunung Kidul ngene iku. Baca pirang-pirang tahun lagi tuh bojo mulai lah. Niku mboten mulai masuk Madinah langsung disambut Tolak Al-Badru napa? Alaina min saniyatil. Lalu tengene tare-tare lucu. Caca putri kepen roh iki to sing dadi nabi. Lha sing ketok iku Abu Bakar ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok terangane nabi ubare nek iku biasa. Bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad duwe anteng dan gantengnya di atas rata. Lagi percaya tenan. Lha tak iku jeneng nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng nyai aja pede teman-teman. Cukup dadi wong saleh, cukup dadi wong apa? Ora. Minimal gak elek. Ayo jale nabi tutune gua kriting pesek ndek wah matene wong ngene. Sake umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku-ngaku, ujug-ujug yang mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen ning Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah ngene musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah nak darani haji itu musim. Nggih napa? Musim. Ya karena memang haji itu boleh dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu. Alasannya orang pantas sowan pakaian sowan pangeran gak lugu. Nah, orang seniman ngoten. Telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukulen apa anu ketok. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi bawara iku artine melane wong nganggo klambi iku mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah sing mati rasil kan ora musofa digambar wong ayu. Mesine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mok wong wedok? Wah, sing mati rasil kan iku. Lah riyen wong Arab pikirane ngoten telanjang simbol apa kejujuran. Mulane nek tawaf kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Ben jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai-merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten Nabi Muhammad. Saniki masalah samawi sudah ada jelas sebelumnya. Malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Kok ana Solikin Joko sapa dadi satriya napa? Ini. Mergo informasi langit pancen mulane kula nu bae ulama lan. Ana cerita Imam Mahdi, cerita apa kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener. Ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni satriya Piningit Ratu ora Megawati loro. Jadi nak wong PDIP lene muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen enggak pantes kiai, jadi milih seneng Arab dene imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu. Kurtup sinten? Tantowi itu ada Solihin dulu Jokowi ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir
kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora kelene. Nanti ulama kelene dijerok. Sesuatu yang tidak yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. Kalau informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono Nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad buanteng pinter wonge bersih ya sudah wong nganteng gampang. Saya niki boten. Ngaku Nabi wonge ora jelas ganteng. Ya sampean tak critani Musaddiq ngaku Nabi kok jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya Musaddiq kalimat bene ade. Lho dene ngaku Nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita Nabi, ngenteni bar ning gua putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nanti bojo dia anak jenenge Jawa, orang ngarakanku Nabi. Mergo jenenge Mas Dewi jenenge Muhammad mirip jenengku dari Nabi. Lia Eden ngaku Nabi mergo ono mitos Eden itu. Swarga napa? Mulane jeneng Arab sunat wis entek, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, sementing gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa, sampai ke Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Negoni mitos Jawa ana Ratu Ade. Dari sing seneng Presiden Lalang, ora muni Ratu Ade tapi satria apa? Mbok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah kadang kita ini kok dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketuanya itu sederhana karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur, Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih, itu nak perang agak gagah. Dan dia tak gagah, kon milok apa? Ben seru. Paham ya? Nah, ini kiai milok apa gak rocker. Dulu itu sahabat itu rambutnya dipilok apa? Apa? Malah nih kelompok An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, kalau seneng gak milok ini apa? Paham? Lalu itu semuanya informasi langit. Mereka dari Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning timur diartekno Sulawesi Budi kelompok. Padahal pada timur tenan ya Jepang. Mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur Budi Jepang. Nah, dawe Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kalau Budi malah ra karu-karu. Kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tersebut dulu nakilu ilmu dzalika ilallah. Sudahlah kita tidak tahu persisnya. Pasrahna ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kabudut ya ada gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga meluap ono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Nah dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah iku wali kabeh no. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kabudut, putrane Nabi sangi Sayyidah Maria Al-Qib. Ini obat gerak, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau tidak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna samsa wal qamara ayatani min ayatillah. La yaksifani mauti ahadin, wala yankisfani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Orang bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah tidak ada kaitannya limauti ahadin wala li
lihaya. Tapi ewa semono pangeran duwe sunah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya pangeran duwe sunah begitu. Kenapa Said Husain mati ini Pasuro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Ya tanggal 10 napa? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamatkan Fir'aun di tanggal 10 napa? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Zulalah dan Husain dibantai di pas 10 napa? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede, ngubah keris. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya. Secara silsilah ada apa? Ya delalah kersane. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan enggak ada kaitannya gitu. La yang kisifani limauti ahadin wala dihayat. Lane jimat haikal iku tulisane ora arian iku perkarane. Wali-wali riyen ada jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ra pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Nah, ban pindah halor ya sret halor, pindah gitu ya sret. Lane bentuke haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing aku ya wong. Enggak beda wis ruwet. Paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mati repot wong ilmu kok ngenteni keliru nulis e. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita mengalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai lihat itu ini. Belum angkatan bapak saya, Mbah. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah di dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika wireng budeng mimpin jenenge dinten Timur. Mulu nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan liyan ini dibasmi mulane jahat-jahat wong liyan di napa Timur. Ke alasannya oleh gaya hukum analogi, hukum kias, pakirane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Nah, tengah mutasawuf lah, Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah, anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jadi kan jago doae repot. Dengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah, akhire manaken digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Kok Abdul Qadir ra dawuh ora karu-karuan. Wong anu belo tapi kakak ra paham, repot. Pokoke dhewe wali takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya gitu sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, engkau sendirian di langit. Maknane gitu sederhana. Kula teng bumi piyambak, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambak boten kalian sinten-sinten. Wong nek muka syafa hubungannya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan manusia boten enten. Kenapa kok ndak ana? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah ana foto-foto matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhewe kula 50.000. Foto-foto matur nuwun ndak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Nah, kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasane, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa di rasa sing gawe pengira. Oksigen gak di rasa sing gawe pengira. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bano koyo sampean kabeh ora ono sing anane pengiran. Mulane sampe kote rasane aku dhewean Gusti jenengan ya dhewe. Mulane walaqad jitumu nafurata kama khalaqnakum napa awwala marra. Rasane tiyang mek pengiran si dhewe ya. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten teng ilmu tasawuf iki maknane iki biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali perasaane kudu ngoten. Ono dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng. Oh, wali anyaran. Wali swasta.
Ngasine rong khatam yo. Wali-wali saya. Wali dadi wali urip napa dhewe? Dhewean kok ora ana apa-apa. Iki jenenge ana wahidun fil ardi wa ana wahidun bisa. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tata tasawuf terang aku ya di Al-Bismillah itu dijak mlaku-mlaku pengen ati dono swarga. Ditakok, ya apa ya, apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Dono neraka, apa Anda takut? Tidak ya Allah. Orang di dono alam sing windah-windah ajaib malakut. Apa Anda tertarik? Tidak ya Allah. Lah kamu tertarik apa? Ya engkau. Pancen kowe wali tenan. Jadi wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya cara Liga Inggris Italia klasmen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujunge padha. Mulane cara kitab hikam nak ngenyek swarga neraka kuwi enak. Jarene hikam, "Lau asyraka laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar takhila ilaiha." Kuwi apa dari sini? Karena memang itu saya cocok. Umpama kowe dhe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka itu ridho Allah dan sustu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya sustu. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sampeyan sustu Allah. Kepengin swarga mergo sampeyan ridho Allah. Kaya saiki pangeran sing nganggur. Ridho Allah dan sustu Allah jalan mulai sekarang. Ngaku di nur basirah tenan yo berburu ridho Allah yo mulai sekarang. Takut dari sustu Allah yo mulai. Pangeran anane saiki kok konteni nganti tok. Sok baru kesuwen cara sing aran hikam napa? Iki jenenge law asraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ini. Paham? Lah nek makom mulut diarani makom fana. Cara bahasa tak tahu ke makom mati roh rasa. Paham nggih? Wong ngono ora usah mbok sedekah ora rapati matur nuwun rugi. Yo ora usah mbok piso ira kara gelo. Dadi yo rugi. Paham nggih? Yo dakok iku kiye-kiye sing cek matur nuwun tenanan iku wis enak. Ora mati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Sustu Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ora ros warga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning warga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia enggak percaya surga neraka. Lah wong syariat iki ora tau paham. Ilmu ora tau paham. Pahame muni sesat wae gak. Sing ngeklaim mung tasawuf galah wong bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Iku zaman akhir. Ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnis jatuh, wong larat. Seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub ngono mesti klub bingung. Sukses orang ngarah malah mlebu kuwi. Ben sampean ngerti ilmu-ilmu itu. Sehingga masalah nubuwah gitu ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Nanti kalau nanti ngaji dalu-dalu. Bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah tuh ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nolong. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati. Mustafa ora kedet-kedet ora omongan ora ngaji, mapek-pek dipendem. Tapi cara pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan rohnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning dunya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bacakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tashurun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam kok sama alam dunia, saiki pindah ning alam dunia. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing jangkal kaya munafik, Nabi ku sadis, wong kok
Nyawane disetara ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Tidak darani ninggal anak bojo, tidak darani wong bidane. Paham ya? Itu ora sambung. Dan tapi kan nyatane anak bojone nek wongso. Nak wong ditebir wongso metu kali bapak lah tetep napa? Tugale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tuwa di bapak ya kuwe kene. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe. Rugen kawine resmi apa sugen? Ono iri wae nak gawe kiai iso gawe diri tak pejabat ra iso malah gampang ngomong iri ya. Kawin siri kok delok-elok ono hukum negara jadi menambah kemiskinan kok nasib perempuan tidak jelas. Wah dirapi ruh, itu kan tidak jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso kait-kait. Nek cara Allah kuwi zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah juga matur nuwun mek wasi. Mergo mempercepat mudune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhire guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaktu hada fayamutu syahidan fayadkhulul jannah. Wa yatubu hadza fayakunu syahidan fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Saya Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati saya tol napa? Swarga. Ketemu di swarga. Swarga terano jendal. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan ini begitu. Padahal ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek pengenan beda la tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillah napa amma ta istilah Quran bal ahya'u walakin la tashurun. Mereka itu hidup cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darane urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan opo ae darane urip. Nah cara pengenan ki boten. Jasad itu gak penting, sing penting ruh. Ketika Mustafa mati ya penting jasad ruhe mau pindah ngoten. Ruh gak pernah mati. Mulane ra ono ning Quran hadis roh mati wae selalu naka anir roh kulir roh kobir amrin apa. Robi urusan roh ra ono urip ra ono mati. Cuma roh-rohen saiki jene roh ning jasad roh. Dari ku yo pindah. Tapi ra ono napa? Lah pangeran karena perso pergerakan roh, pangeran ra tau darane ono wong mati. Sing mati jasad. Nah, tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulai pangeran juara nih jahat, nak pas gaya tsunami gempa. Nah, cara pangeran dia mindah masal di keluarga, ngono. Sederhana, dari cara pangeran apa? Daripada tinggal-tinggal kesuwen rombongan. Lepas tadi betul gue, tapi ada memang ilmunya di bawah betul. Ini kau kulon biasanya nak rolas mulut dan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini kuatin bersenyak nih mulutan loh. Jelas nyata gitu. Dalam banyak hal pulau acara-acara maulidiyah yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanatnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Dari dalu ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhir wong sing sampai seneng nabi dadi ra iso. Musiknya Israel nak ngerbanat untuk ngalor gitu. Jam 12. Mungkin wae cara Quran nak bengi lho likas mungkin bengi waean itu tetap melayani filosofi ini Quran. Kalau betul betul. Ini kalau tidak mengajian, betul nanti kalau tidak mengajian dulu. Ini pulau terkenal ragam tidak ada mulut je. Usume kiai bocor kan mulut. Cewa kayak tam. Gus kalau suwon pengajian jeneng. Aku ora tau ngaji dulu. Ngene jenengan Rino lah, Rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni Rino dadi wong Islam nganggur gitu. Nggih, nawon sore. Omam di Jepor. Wah, rapat sore ra cukup wektu kono berangkat. Angel.
Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terus wae, menen bakate ning ngono rezekine ngono. Nah, rezekiku yo kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman yang dibuat Maghfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Mau itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit. Ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat. Misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar. Pakai apa? Isek. Pakai apa? Isek. Misalnya begini. Da'mat da'adhun nasoro fi nabiyihim waqtum bima siktamat tansihi wa rahim. Fa'innahum samsu fadludum kawakibuh. Da'mat da'adhun nasoro. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani. Yaitu memuja Nabinya sampai menaikkan Nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burda, da'mat da'adhun nasoro. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja apa? Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tahu diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati ulia, misalnya Isa terbang. Mungkin anak pangeran apa pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Soalnya repot loh. Ngelem tapi akhirnya melekat. Jadi nah Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jagat-jagat niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua masuknya seputar kemanusiaan. Nah, lafaz-lafaz yang dibar janji di tiba di Maulid itu kayak itu. Ini apa? Gakmat ga'adun nasr. Karena sampai kalau saya kepleset kayak tragedi nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh apa aras apa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jari ini diangkat ning langit. Repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados saleh berkudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu dari kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa. Pusing kan. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan tadi ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih bingung dari Nabi Isa juga. Wafatnya jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender Islam bingung, supaya tanggal itu bingung. Namuni wafatnya ya dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kaya versi Nasrani. Muni kelahiran dene yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno 2 Desember. Nggih. Walhasil bingung. Biasanya kalender tertentu sing kota-kota mesti bahasane enggak waduh bahasa nasional, mungkin dene ngendari. Jadi itu yang katanya repot. Apa kan itu yang katanya repot. Nah, dia kuatir. Menurut dia kuatir bela apa? Bela iman. Paham? Sementara orang Islam radikal dari ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan dia ono. Mau ditur Rasul tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh kenaikan wafat sama apa? Kelas. Nah, kalau dari Islam mesti rapati percaya. Mau sampai tulis kata aja.